Кешене кем булуын белгән килһә, ул искән һуҙы барып тәмләргә. Ата-алатайҙарының һуҡмағын юллап йөрөгә. Халҡының тын алышына ҡолаҡ һалырға кәрәктер. 20-нче быуат башында 1000-дән ашу кеше ғүмер иткән 2 мәсетле, 5 һыу тирмәнле Ҡаңлы Төркәй ауылын уҫал елдәр ҙә, шыҡыҙ һыуыҡтар ҙа замандың зил-зиләләре лә һындырмаған. Республикабыҙҙың көнбайышындағы данлыҡлы башҡорт ауылдарының береһе, Бүздәк районы Ҡаңлы Төркәй ауылы беҙҙе ихлас ҡаршы алды. Төҙөк, йынаҡ ауыл урамдары, асылына тоғро ҡалған ауыл халҡы йәшәйеше тормош үҙ яйына ҡайнағанын, халыҡтың көндәлек эш менән мәшғүл икәнен иҫбатланы. Ҡаңлы ырыуы бик боронғо ырыулардан һанала бит инде. Атасы ҡул эшенә өйрәтте, йыһатада сүк эшен балтаһын тоторға, мин өйҙә инде. Ауылдаштарыбыҙға инде эш урындары да булдырабыҙ. Бүздәк районы Ҡаңлы Төркәйҙә профессор Ғалия Боғҙанова, нефтсе, СССР-ҙың дәүләт премияһы лауреаты Вил Миңнығолов, шағир һәм режиссер, ағалы ҡустылы Хәким менән Ғабдулла Ғилажевтар. Икеһе лә Салауат Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаттары һәм танылған шағирә Факиха Туғыҙбаева туып үҫкән. Бер ауылға төрлө осорҙағы 4 лауреат унда ни тиклем көс-ҡеүәт ятыуын күрһәтә. Мәғлүмәттәр буйынса, был 1500-600 йылдарға туры килә. Ни өсөн Сәрмәсән буйына, йылға буйына башҡорттар ултырған. Башҡорт ырыуҙарының ултырғаны, аларның малсылык менән шөғөлләнгәндәр, игенселек менән шөғөлләнгәндәр. Малсылык менән күберәк шөғөлләнгәндәр. Шуның өсөн аттарҙы тибенгә сығарып йөрөр өсөн тау булһын. Тау урыны менә таулар бар, яҡын бит инде. Йылғаһы булһын һуғызырға, шунан болонноғо булһын бит инде. Шуның өсөн алар шушы ергә килеп урнашҡандар. Халыҡтың характеры ҡунаҡсыл халыҡ инде. Килһәләр ҡунаҡ итәргә, ҡунаҡта йөртергә, йырға, бейергә оҫталар инде. Беҙҙең бит шуның өсөн менә шағирабыҙ да бар бит инде, Туғыҙбаева, 2 Гилязовлар, Салауат Юлаев премия лауреатлар бит инде. Беҙҙең Ҡаңлы Төркәй ауылы биләмәһендә 7 ауылды берләштерә. Шул 7 ауылда 1120 кеше йәшәй. Башлыса, был Ҡаңлы ырыуының башҡорттары. Бына беҙҙең биләмәлә 50-нән артыҡ йәш ғаилә бар. Уларны бала үҫтерә, берәр, икешәр, өсәр бала мәктәптә уҡып йөрөләр бит инде. Садик бар, туған балалар өсөн, йәш үҫмерләр өсөн. Тәүге йылы тәьҫораттар урындағы мәктәп ишеген асҡас уҡ күңелгә урын алды. Башҡорт әҙәбиәтенең сағыу вәкилдәре портреттары эленгән коридор аша музейға үтәбеҙ. Белем усағы тормошы менән танышабыҙ. Бүгінгі көндә Ҡаңлы Төркәй мәктәбендә 80 бала белем ала, һәм балалар баҡсаһына 30-ға яҡын балалар тәрбиәләнә. Берҙән-бер башҡорт мәктәбе булараҡ, уның эргәһендә башҡорт балалар төркөмө эшләп килә. Ҡаңлы Төркәй мәктәбе 2007 йылда Хәким Гилажев исеме бирелде. Мәктәбебеҙ белем биреү менән генә түгел, балаларыбыҙҙа туған яғына ҡарата һөйөү, ошо ерҙә тыуып үҫкән кешеләр менән ғорурлыҡ хисе һәм дә әлбиттә сәләмәт тормош алып барыу нигеҙҙәре лә бирелә. Шул йәһәттән әйтеп үтәһем килә, мәктәбебеҙҙә милли көрәш секцияһы алып барыла. Был секцияла беҙҙең балалар бик актив ҡатнашалар һәм республика күләмендә үткән көрәш соревнованиеларында еңеүсе, 1-2 урындарҙы алып киләләр. Мәктәбебеҙҙә шулай уҡ ҡурайсылар секцияһы эшләп килә. Онда уҡыусыларыбыҙ ҡурайҙа уйнайҙар.
Бай тарихлы Башкорт авылында гаилә кыйммәттәре, борынгы кәсептәр бүгендә һаклана. Ишле бала тәрбияләгән Мифтаховтар йорт тотып һагынаудабыз. Гаилә корганда 26 ел булып китте. Үз ул тәрбияләбез. Кызганычка каршы кайгыларда кисермей булманы. Өлкән улым армиядан серләп кайтып, мәрхүм булды. Әле ике улым оқып йөриләр мәктәптә. Балаларына хезмәт яратырга, тормышны яратырга, кешене ихтирам итеп үссеннәр, сөйеп үссеннәр дип тырыштырабыз инде. Хатта шусы булып яшәгән, алар бу шу малай серләп китә аркасында увольняться итәргә туры килде дә, әле вакытта өйдәмен, иптәшем инде совхоз бетү сәбәпле Себер якларына сыгып китте эшкә, шунда эшли. Рәмилә менән Вали Мифтаховтар һәр шатлыкты һәм каршылыкты бер төптән булып уртага халып кисергән тату бердәм гаиләләрдән. Юкка мени, балалары уның усагынан белемгә, яшәүгә күз дәрт алып үсә. Атасы кулышын өйрәтте, ихатада су көшен балтасын тотырга. Мин өйдә инде посудасында йөдертергә өйрәтәм, идәндә йөдертергә өйрәтәмен. Физик нидә килгәндә инде. Үзләре баласа үзе кызыксынып, үзе тырышмаса, әсәй ата итү генә бик нитмәс инде. Үзләре тырышканга белә, әнә мин шу кружокта йөрим, әнә әсәй мин бу кружокта йөрим дип, алар тырышып үзләре йөри. Яйкені Алла бірha егіларды здава иткәс, Өфе қаласында нефтехник университетіне кіріге хыялым бар. Мен күрәшмән шығырланам. Чөнки ир егет көсле, ғорур булырга тиеш. Төрле ярыштарда катнашам. Былтыр 3нче орын алдым республика күләмендә. Тагыла яйкені футбол уйнап, кышкыны хоккей уйныйм. Атайыма, әсәйемә ярдәм итәргә тырышам. Туганыма ярдәм итәм. Укыганда да киләсәктә ошо авылга кайтып, үземнең тормышымны дәвам итәргә теләйм. Мин күп ярышларга йөрим, волейбол, баскетболдан. Бу елны 3нче место алып кайттым, футболдан 5нче место. Былтыр көрәштән 3нче место алдык. Курай менән шөгырьләнәм. Вторник, четверг гел дәрестән һуң калам, гел ятлайм. Беренче карашка ябай авыл катыны булып тоелган Рәмиләнең осталык, сабырлык, матурлык өлгеһе булган шөгыль хокландырды. Каңны Төркия авылы кызы Асыкүл буе катындарының борынгы кәсебенә бүген булһа тугры кала. Ул хуккан асалы, буй балаттар, төрле бәйге һәм күргәзмәләр яме кото булып тора. Баласты язгы йөндән сойгалар ул бит инде баласыкка гомерлек дигәндәй, шуңа утырмай торган язгы йөн яхшы йөннән генә эш итәргә кирәк. Башта инде харыктан 40 балгас тетәбез, тетеп иләйбез, сиратабыз, юып, төрле тетәргә манабыз инде. Анан буйлык яһап, сугырга киләбез. Алдан инде сүрәтен төшерүгә, йондызмы, асалым, буйлымы, паласка эш итәһен инде уйлап, шу суккан кешегә әйбәт һөнәр инде. Суксаң була, кәсеп иттәң дә була. Буй баласы инде. Ишек алдына нигә йөргә яхшы булган, асалы баласы инде. Түргә эленә торган булган. Бала кайгыһын күтәргән Рәмилә Мифтахова Себер тарафтарында эшләгән тормыш иптәшен хагынып көтеп ала. Улдарына лаеклы тәрбия бирә, тырышып дөнья көтә. Тормыштың киске генә мәлһәм, уны яхшы гамәлгә, йылы һүзгә, ягымлы карашка йәлләмәенсә, яшәргә икәнлеген яхшы аңлай ул.
şөгылләнгәндәр игенчелек менән, малчылык менән һәм һунарчылык, бал умарта тоткандар бит инде. Хатын-кызлар бәйләгәндәр, хуккандар, тире эшкәрткәндәр. Авылда халыкта яшәр өчен бөтен мөмкинчелеге бар. Мал тотар өчен писәнне күп. Хәзер бит бөтә ергә сатмайлар. Писәнне күп. Шуннан һуң бакса асрарга манда. Бөтен мөмкинчелек бар. Бөтәһелә бар. Газ кергән иң беренче ягулык. Ут бар. Бөтә өйдә дә ху бар. Менә каладан бер нинди тышка сыкмаганда була дип әйтәләр. Каладан бер нинди разрешение юк. Шул хәтле бөтен условия бар. Бер заман китте, элекке совхоз, колхозларды бетерделәр. Инвесторлар кергә тиешне. Ну, инвесторлар, конечно, килеп керделәр, крупный. Ну, авылда бик яшьләргә, эшләргә эш урыны юк. Шуның өчендә күбеһе яшьләр, ираттар Сибир тарафтарына китеп, вакыт метод белән эшләп йөриләр. Бүгенге көндә 4 фермер хозяйство хуҗалыгы эшләп килә бит инде. Улар малчылык белән бер рәттән игенчелек тә эшләйләр. Безнең бүгенге көндә 14 мең гектар сәсүлек җирләре бар. Бер буш яткан җиребез юк. Бу тармакларны бик нык развивать иткәндә, конечно, яшьләргә эш урыннары булса, кайтырга теләктәр бар. Күп кешеләр әйтә, күп егетләр әйтә. Сен кайдалар Сибир тарафтарында эшләп йөргәнсе, үз илебездә, үз авылыбызда хезмәт итерник дип әйтүчеләр күп. Безнең халыкты мал янле дип юкка гына әйтмәгәннәр. Бүздәк районының Каңны Төркәй авылында яшәгән Илдар Шамил улы Юсупов бу хакыйкатьте үз мисалында раслай. Бәләкәйдән ошо авылда үткәс, минең Уфада 11 ел эшләгәннән соң авылга кайтагым килеп киттеләр. Авылда үземдә авыл хуҗалыгында һанап карарга уйланым. Авыл хуҗалыгы менән атаемдар, агаемдар шөгыльләнәләр. Әле дә шөгыльләнәләр. Аларга да карап, үземдә маллар менән маллар алып, үзем авыл хуҗалыгы министрлыгыннан ярдәм итүчеләр булды тоже. Алар ярдәм итеп, начинающий дип әйтәләр инде, фермерларга грант выделяйтләр. Шу грантны алып, үземә маллар алып, 22 баш күләмендә алгайным. Хәзер инде маллар 34-40 баш самаһы булып китте уже. Малдар безнең ит направлениесендә, ит направление түгел, хау эшләре юк. Безнең инде шу үгез будаулар туга, үгез будауларын аерып, ашатып, иткә тапшырырга инде. Итте инде авылдан да килеп алалар. Авыл кешеләре дә ала, райондан да килеп алалар. Үзебез дә илтеп хатабыз. Хәзер яшьтәр авылдан калаган тылха, ул киреһенсә 11 ел Өфелә уңышлы эшләп алгандан һуң туган төягенә кайта. Һөнәре буенча теш техника булһа, йөрәге кушуы буенча авыл эшкуары. Борындан крәстиян көнитмешендә төп терәк булып торган малчылык эшен хүрелтмәй. Дәрте ташып торган ишле балалар атаһы фермер хуҗалыгын оештырып җибәрә. Гараждары кәрәк, складлары кәрәк, игенне хакларга басулар, шуңа техникалар кәрәк, сабып алырга, песәндәрде йыеп, техникалар бер ничек тә булмый. Фермаларда әле безнең ремонт, малдарга кормушкалар эшләйбез, будауларды айырабыз, үскән будауларды, таналарды үгезләрдән айырабыз. Басу инде 17 гектар, менә фураж, корма гына сәсәргә инде, кормалык кына малдарга. Писән ерләре бер 100 гектар самаһы. Бұл безнең Абердинан госпороды ит направлениесендә. Кара малдар, тукал итләре бик яхшы дип һанайлар инде. Ямгыятьтә 3 кеше эш менән даими мәшгуль. Уларның барыгы ла малчылык кәсебен яхшы белгән кадрдар. Бүген дә хезмәт урынына һорап килүчеләр бар. Ягеһен тиздә кешене эш менән тәэмин итәргә уйлай яшь эшкуар. Элекке совхоздан калган биналарны һатып алып, малдар өчен йылы куралар төзү ише алып барыла. Димәк, максат һәм тәвәккәллеккә һәр сак уңыш юлдаш була.
Асылы күлдәлік хабан той болған. Хабан тойда сапайдан бір тоқмақсы болған. Қоңны түркейден бұл бір тоқмақсы болған. Бір-біріне тоқмақ айтып, кім еңе? Мұна шундай нелер болған. Ұрықой тұрмышқа келгенде бұл мәттегі яқтаңына то ұрықой яқтан. Мұна біз мәсітіміз бар. Мәсітке еғылабыз мәсітті. Нелер байрамдарды өткерәбіз біргелешіп. Шунан соң мұна біздің клуб бар, клубта бетінде фольклорлар ішлей, халықтар ела. Ауыл байрамдар өткеріп келеміз. Қоралай біле Қылатаяқ ауылының 2 жылдығын, 9 жылдығын өткердік. Қоғам Түркейінің да гел урам байрамдары, мына әдден әрбір урамға бағышланған бір еліні сәрмәсән урамы, ұзын сәрмәсән бойында орналашқан біздің урам бетінде. Бір елі миллиратырдар урамы. Миллиратырдар урамының 30 жылдығын белгілеп кеттік үшінші ел. Миллиратырдар тіпнесіге ең аталған біздің сәрмәсән хұқлағысы бар. Шул сәрмәсән хұқлағысынан мелиоративный система құрылған. Шул мелиораторлар, шулда эшләгән халыкларга тип, таш йорттан кирпичтер, йорттар халып, шул урамны мелиораторлар дип кушкан. Бүгенге көндә бұл урам дәртләнеп яшәй, күн күрә, күршеләре уңган, бер-берсенә ярдәмсызлар. Якташыбыз Хаким Гыйләжев үзләре менән әйткәндә, Сәрмәсәндең көмеш алкаһында кылганлы тау куенын үз итеп, 4 хукмакты төйнәп авылым ята, йөрәгем майкайларын кул итеп. Шулай итеп, мин дә менә ошо авылыма, Коңны Төркәймә гомер буе тогры булдым, ошында тудым, ошында үстем һәм бөтә хезмәтемде ошо авылга алдым. Мәдәният йортына килгәндә инде авылыбыз халкы бик әүзем катнаша безнең үткәргән сараларда, сиргә карамаенча, бөтә дөньяла барган, бөтә авырлыктарга карамаенча, авыл халкы әүзем, зур теләк менән катнашалар һәм культура эшен менә шулай итеп бик матур итеп алып барабыз. Коңны Төркәй ул минең икенче туган авылым булып тора. Ниесен дигәндә, шактый гомерем ошо авылда үтте. Балаларга инде ошо авылыбызның, башкорт халкының борынгы гореф-гадәтләрен, традицияларын yetkерергә тырышып эшләп йөрим. Безнең Коңны Ыруы халкы үзенең традицияларына тугры булып, төрле сараларда әүзем катнашып яшәй. Мең ыруы безнең күрше районнарны ла берләштерә. Шуныһы һөйнесле. Коңны Төркәйдәре кемнеңдер күрһәтмәһе түгел, күңел кушуы менән авыл халкы киләсәк буынды тәрбияләү мәнфәгатендә эшләр аткара. Авылда үз дөньяңа, үз үҙеңә бикләнеп кенә яшәү калмаган. Аралашу дигән мөһим канун кешене яшәтә, авыл халкын йәмәгать эшләренә күтәрә. Белорет педучилищеһен тамамлагас инде мине юнәлтмә буенча Бүздәк районына укытырга ебәрделәр. Шунда килеп, бынан 50 елга якын килгәйнем инде, ошында торып калырга туры килде. Тормыш иптәше менән балалар үстердек. Шунан инде Коңны Төркәй урта мәктәбендә 36 ел укытып, хаклы ялга сыктым. Укыткан вакытта ла фольклорга йөренем, Заһидә фольклор ансамбленә хаклы ялга сыккас, шулай ук йөреп алдым. Шунан авыл халкы инде мине агыйнә итеп тә һайлап куйды. Бына шул авыл халкының традициялары бик матур инде. Без улар менән нимәләр генә эшләмәнек, кайдарга гына барманык, ниндәй генә йолалар күрһәтмәнек. Был буда эшләү рецебын дип әйтәйем инде мин. Медицина фәннәре докторы, профессор Мәхмүзә Гайнуллинанан отып алгайным. Ул телевизордан күрһәткәйне, мин шуны тиз генә язып алдым да, шуның буенча эшләйм инде. Buda
Авылды һаклау, уға йән өрү, тәртип булдыру, үсеп килүсе буынды күҙ уңынан ысҡындырмау, уларда айыҡ, матур тормошҡа ынтылыш тәрбиәләү, йолаларҙы, ғөрөф-ғәҙәттәрҙе һаҡлау өсөн бар көсөн һала ауыл инәйҙәре. Күмәк эш халыҡты берләштерә. Минең дә туганым һиңә беләгем бар. Ошо муйынсаҡты киеп ҡунаҡтарҙа йөрөбөҙ. Мен үҙем ғүмер буйы сварщиком эшләрем. БАМ тотоп ҡайттым 25 йыл. Бына ҡайтҡас 12 йыл узды. Ошо фольклорин группала йөрөйөм инде. Биүселәре һәм дә йырсы. Город йәшәһәм дә минең ҡайтаһы килде. Городта квартира һатып, бына әсәйемдәрҙең, атайымдардың өйөндә йәшәйем әле мин. Мин риза ауылыма. Бөтәһе лә һәйбәт халыҡ, шундай асыҡтар. Әле дә эшләп йөрөйөм. Эш бар. Ялҡауларға ғына эш юҡ. Һәр эштең башында ошонда ерегеп йәшәгән халыҡ үҙе торға тейеш дип иҫәпләй ҡағны төркәйҙәр. Оло буын кешеләре, балаларҙы һәм йәштәрҙе бөтә ауыл менән тәрбиәләй. Был йәһәттән иман йортоның ауылға ғына хас йолаларҙың ыңғай тәрбиәһе бар. Мәсетләргә, маҙарға әйтһәң, шундай ниләргә килүсе егеттәр бик күп әле дә ышанып килеп итәләр. Эштән ҡурҡмаҫҡа иң беренсе беҙ ер кешеһе, менә беҙҙең китабында да, Ҡоран китабында яҙылған. Эштән ҡурҡмаҫҡа кәрәк, эшләргә кәрәк иң мөһиме. Эшләһәң бөтөн яҡта да була. Ҡанлы бит ул тәлғә тигәнде аңлата. Ҡанлы бит ул крепость тигәнде аңлата. Ул ябай ҡалға түгел. 7 ҡатлы. Иң тышҡы ҡаты басыҡ. Көнсә ҡаты быяла. 3-һе тимер. 4-һе ҡорос. 5-һе баҡыр. 6-һы көмөш. 7-һе алтын. Атанабыҙ Башҡортостан. Ҡаңлы ырыу халҡы элек-электән үҙҙәрен күрше ауылдары, Дәүләкән районы, Бәләбәй районы, Туймазы районы, Благова районы халҡы менән тығыҙ бәйләнештә йәшәгән. Бергә көн күрешкәндәр. Һаман туйҙарҙа, уйындарҙа бергә, ул уйындарҙа бергә көнүҙәк мәсьәләләр ҡаралған. Ошо йәшәйештең төрлө уйындар уйнаргандар. Әлеге көндә дә беҙҙең Ҡанатөрки ауыл халҡы, ул мәҙәниәт яғынан да бар бай тәжрибәле халыҡ йәшәй беҙҙә. Данлы Ҡаңлы Төрки ауылының моңо, йолалары, мәҙәниәте, әҙәбиәте 100-әр йыллыҡ тарихы бар. Дәртле һәм тырыш ауыл халҡының йәшәйешенән, үҫешкә булған ынтылышынан, рухиәтенән, илебеҙгә, республикабыҙға булышлыҡ итерҙәй башҡа ыңғай күренештәрҙән күркәм тормош ярала. Ауыл халҡы иртәгәһен бөгөнгөнән яҡшыраҡ итеп йәшәргә тырыша икән, тимәк, уның киләсәге ышаныслы. Йәштәргә менә хәле күп ҡыҙҙар, егеттәр бар бит инде, ҡурҡалармы, нәмә эшләйҙәр инде. Өйләнһеннәр ине, никах утһыннар ине, ауыл ишәйһен, йәштәргә иман менән йәшәһендәр тибеҙ. Туған ошо ерҙәренә тоғор булып шунда ҡалһындар тигән өмөттәбеҙ.